Ил Түмэн депутаттара Нам улууһугар үлэлээтилэр. Сүрүн сорук улуус тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытын билсиһии, инники үлэтин торумнааһын буолар. Көһө сылдьар ыытыллар Ил Түмэн мунньаҕа Таастаахха саха ынахтарын көрүүттэн саҕаланна. Манна тутулла турар хотону таһынан саха сүөһүтүн туругун эмиэ билистилэр. Сиһилии Алена Анисимова кэпсиир. Оонньуур курдук ньирэйдэр бу саха сүөһүтүн ньирэйдэрэ. Тыа сирин уонна аграрнай бэлиитикэни сүрүннүүр сис кэмитиэт председателэ туттуммата. Маны күн айа көтөхтөххүнэ улахан оҕус буолуо Бу дьылга бастакытын күн сирин көрбүт ньирэй билигин ыйааһына бодуччу буолбут. Саха сүөһүлэрэ бу кыһыннарын эргэ хотонноро кыкстаатылар. Былырыын сайын от хампаанньата Таастаахха уустук этэ. Онуоха ас кырыымчык буолуон сөп диэн сылыктааһын туолбата. Саха агроплем хаһаайыстыбатын Андрей Находкин маннык сыаналаата. Кураанах, халгына атын, ньирэйдэр, сүөһүлэр туруктара үчүгэй. Онон то биһиги эрэнэбит. Дьигинэн биһиги сахабыт ынаҕа ахсаана элбииригэр Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич улахан соругу туруоран турар. Үлэһит дьоҥҥо хайаан даҕаны бу төрүт дьарыкпыт, төрүт сүөһүбүт атаҕар туруохтаах диye. Онон бу маннык хаһаайыстыбалары биһиги өйүөхтээхпит. Тыа хаһаайыстыбата миэстэтигэр сайдарын, өйөбүл наадатын улуус баһылыга эмиэ чопчулуур. Билигин ынаҕы, сүөһүнү дэлэтии боппуруоһун таһынан дьон-сэргэ олорор усулуобуйатын тупсарарга улахан болҕомто тэҥинэн ууруллуон наадатын ыйар. Билигин тыа сиригэр биһи дьону-сэргэни олордон үлэлэтиэхпитин-хамнатыахпытын баҕарар буоллахпытына, мин көрүүбэр уот киллэрээһинэ, газ киллэрээһинэ боппуруостарыгар күүскэ үлэ ыытыахпытын наада. Бу элбэх, тем более билигин бу хаҥа ипотека киирэн биир сыала сэттэ бырыһыанна ипотека киирэн элбэх баай киһи кыттан эрэллэр. Нам улууһугар бүгүн күҥҥэ 500 тыһыынча киһи заявка биэрэн турар, заявление бааннарга. Уот, гаас тардылыытын, саҥа хотон тутуллуутун боппуруоһа Нам улууһун эрэ долгуппат. Билигин депутаттар саха ынаҕын иитии географиятын кэҥэтэр соруктаахтар. Аны саха ынаҕа бу сылтан Мирнэй Сүлдьүкээригэр иитиллэр буолуоҕа. Онуоха тиэлэр сүөһүнү номнуо талыы саҕаланна. Сүлдьүкээргэ Таастаахтан бүө уон төбө барар былааннанар. Опция 150 сүөһү Горнай, Нам, Амма улуустарыттан талыллаллар. Быйыл биһадааччыбыт диэн ол Хотоммутун дьаһайыахха наада үрдүкээргэ ол иһин үбүлэһии курдук бу хайдах условия тураллар эбитий диэн бу хаҥа хотон хайдах эбитий биһиги үрдүкээргэ хайдах хөп гыныахпытын диэн холобур ити бүгүн онно олох чуолкай практическай хадааччалаах сылдьабыт. Практика сорудаҕынан тутулла турар саҥа хотону билистилэр. Бу кыстыкка үлэҕэ киириэхтээх хотон үлэтэ быстах кэмҥэ тохтотуллан турар. Тутааччылар халлаан сылыйарын кэтэһэллэр. Муус устарыйтан үлэ салҕаныа. 64 төбө ыандар туруохтаах уонна родильное отделение диэн баар ортотугар уонна ынара уһугар буоллаҕына молодняк туруохтаах. Онон то есть бары группа барытынан туруохтаах диэн. Онон биһи бу 100 төбөҕө анаммыт хотоҥҥо примерно 170 тириэ 190 иҥин ынаҕы туруохпут диэн былаанныыбыт. Таастаахтан бара сүөһүлэр ахсааннарын саҥа төрүүн ньирэйдэр толоруохтара. Быйыл төрүөх сүтүгэ суох этэҥҥэ баран иһэр диэн ыанньыксыттар этэллэр. Саха ынахтара төрүөхтэрэ саҕаланна. Күн бүгүн бу сылга хүрбэ биирис ньирэй буолар. Бу бөлүүн түн төрөөбүт Андрейка диэн ньирэй буолар. Андрейка диэн ааты сүөһүнү көрөөччүлэр хотонук тэммит бастакы ыалдьыт аатынан сүрэхтээтилэр. Онон саха ынаҕын сайдар суола депутаттар көрүүлэригэр киирдэ. Алена Максим Бурцев, Таастаах, Намлыһа, Вести.